Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wa syukru lillah la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'da. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'. Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Segenap pengurus Masjid Raya Kelurahan Pasar Benai, Kecamatan Benai yang sama-sama kita hormati, bekerja sama dengan segenap tokoh-tokoh pemuda, remaja dalam acara tabligh akbar di Kelurahan Benai kita ini. Kemudian ungkapan kehormatan kita berikan kepada tokoh masyarakat Kabupaten Kuantan Sengingi, hadir di tengah-tengah kita Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Kuantan Sengingi. Alhamdulillah kami berjumpa dengan beliau sudah kali kedua. Yang pertama kemarin di Sigaruntang minuman, hebat Dewan. Alhamdulillah. Kemudian yang kita hormati Ibu Camat yang hadir berserta rombongan, Bapak Lurah, alhamdulillah telah memberikan sambutan. Bapak RT, Bapak RW, pengurus musalla, tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, cerdik pandai, pemuda, remaja, anak-anak kami, seluruh kita yang hadir dalam acara tabligh akbar di Masjid Raya Kelurahan Pasar Benai ini. Mudah-mudahan insya-Allah langkah kaki ayun tangan kita akan dijadikan salah satu amal soleh, dan kita berharap mudah-mudahan itu salah satu amal terbaik kita nanti di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Apa sebab? Sebab kita tidak akan tahu amalan mana yang akan mengantarkan kita ke surga. Amal terbaik kita tak tahu. Bisa jadi amal yang kita anggap remeh-temeh, justru itulah yang mengantarkan kita ke surga, Bapak dan Ibu. Lalu bagaimana sikap kita? Alladzi khalaqal mauta, Allah buat mati, wal hayata, Allah ciptakan hidup. Hidup dan mati, visi misi kita adalah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ingin melihat di dunia ini, di Kelurahan Pasar Benai, Kecamatan Benai, siapa yang mempersembahkan amal terbaik kepada Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, badiru bil amal, segeralah kalian beramal, jangan tunda-tunda, jangan tunggu-tunggu. Kenapa? Karena yang pertama, amal ibadah mana yang akan menjadi amal terbaik kita tidak tahu. Jangan pandang remeh amal ibadah sekecil apapun, kita tak tahu amal terbaik. Jangan pandang remeh dosa sekecil apapun, kita tidak tahu dosa mana yang akan menjerumuskan kita ke neraka nanti. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kita mulai acara tabligh akbar ini dengan ucapan syukur sedalam-dalamnya. Mari sama-sama kita ucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan kita istiqamah dengan Al-Quran dan Sunnah yang ditinggalkan oleh beliau. Harapan kita terbesar adalah syafa'atul uzma, syafaat yang mulia, yang agung. Hari itu tak ada yang bisa memberikan syafaat kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, di dalam kitab Jami'us Sair Imam At-Tabrani diceritakan lamma asbaha lailati bihi usra,
ketika malam tadi Nabi Isra Mi'raj, paginya Nabi ceritakan kepada masyarakat Makkah, akhbaran nas, Nabi ceritakan tentang Isra Mi'raj itu kepada masyarakat. Nabi tidak diam. Ambo ulangi balik. Nabi tidak diam setelah Isra Mi'raj. Tidak duduk-duduk di rumahnya lah bapak dan ibu. Nabi ceritakan tadi malam dan Isra Mi'raj. Tadi malam dan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj apa? Dari Makkah ke Palestina, naik ke masjid, naik ke langit dari Masjidil Aqsa. Dan bertanya dijelaskan dari Nabi, tadi malam deyen aku ambo Isra Mi'rajnya Nabi. Ini salah satu rujukan ulama bahwa peringatan Isra Mi'raj itu tak bermasalah bapak dan ibu. Nabi ceritakan bahwa dia Isra Mi'raj. Ustaz Bombom diundang Komai menceritakan Isra Mi'raj. Makanya peringatan itu ada dalil, tergantung bagaimana sikap awak. Na'mal fima ittafaqna, mari kita beramal apa yang kita sepakati. Wa na'tadzir fima ikhtalafna, yang tak disepakati berlapang hati dalam beramal. Nabi ceritakan apa yang terjadi. Irdadu nasir, mendengar cerita Isra Mi'raj, orang berpaling, murtad balik. Dulu simpati kepada Nabi, tapi mendengarkan cerita yang tak masuk akal, mereka berpaling. Kami cayo ke wa'ang dulu Muhammad, tapi mendorong cito wa'ang nanda kami temo, tak makan di akal kami. Kami duga wa'ang jujur, kami bayi wa'ang gelar al-amin, rupanya wa'ang sahir, anta majnun, wa'ang duto, penyebar hoax. Nabi dituduh orang menyebar kabar-kabar berita yang tak betul. Lalu inilah bapak dan ibu yang terjadi. Wa fitnatu fitnatan azimah, Nabi difitnah dengan fitnah yang besar. Ketika Nabi difitnah, dikeroyok. Lanjut dalam hadis itu, riwayat itu, datang Abu Jahal. Ketika orang sedang mengeroyok Nabi, memfitnah, mengolok-olok, apanya Nabi kepada, apanya Abu Jahal kepada Nabi, ya Muhammad kum, cuba togak wa'ang, togak Nabi sallallahu alaihi wasallam, irfa' ihda rajulaika, angkat kaki engkau sebelah Muhammad. Nabi angkat kaki sebelah kiri. Irfa'il ukhra, angkat sebelah lain. Apanya Nabi? Idza rafa'tuha, kalau dan angkat kaki sebelah lain pak asqat, jatuh lain. Apanya Abu Jahal? Masuk ayam Abu Jahal ketika Nabi menyebut jatuh lain kalau dan angkat. Kaifa tarfa'u ila sama wa sidratil muntaha, bagaimana lu wa'ang bisa naik ke langit, bisa naik ke sidratul muntaha, sementara wa'ang tak bisa mengangkat kedua kaki anil ardi simira, sejengkal dari tanah pun jadilah tak bisa di wa'ang dah. Bagaimana jauh wa'ang sampai ke sidratul muntaha. Kojo Abu Jahal membuat Nabi semakin dipermalukan oleh khalayak ramai bapak dan ibu. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesimpulan pertama, Isra Mi'raj memang tak diterima oleh akal dan pikiran. Akal tak bisa menerima konten cerita Isra Mi'raj. Abu Jahal tak percaya Isra Mi'raj. Masyarakat Makkah tak percaya Isra Mi'raj, karena memang mereka tidak beriman kepada Allah. Imanlah yang menerima Isra Mi'raj. Kenapa orang kelurahan Pasar Benai percaya dengan Isra Mi'raj? Karena kita beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa hal yang menarik dari Isra Mi'raj bapak dan ibu? Cerita Isra Mi'raj ini Allah awali dengan kalimat tasbih, kalimat pujian. Subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah, kalimat keagungan, kalimat yang dicintai oleh Allah. Kalimatani hafifatani ala lisan, dua kalimat yang ringan diucapkan oleh lisan. Wa thaqilatani fil mizan,
habibatani ila rahman, kalimat itu dicintai oleh Rahman Allah. Kalimat yang ringan di lidah, berat di timbangan. Nanti kalimat itu berat di timbangan akhirat. Dan kalimat yang dicintai Allah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimat subhana, kalimat pujian, ternyata ucapan subhanallah diawali untuk suatu hal yang menakjubkan. Apa maknanya subhanallah? Kejadian Isra Mi'raj menambah itu bahwa Allah itu berkuasa, Bapak dan Ibu. Yang berkuasa itu Allah. Tunduklah kepada kekuasaan Allah. Jangan mengerengkang diri di dunia boleh. Itu kesimpulannya. Banyak yang mengerengkang di dunia begini. Nandak semayang mengerengkang lo. Nandak nampak cewek-cewek tu mengerengkang dulu, tak nak nikah dah. Bercewek tahu, ngerengkang nama tu. Padusi amat nak berjilbab tu mengerengkang tu. Itu cuba lah nak berjilbab leh. Berjilbab awak dah tu masak tu. Dan gadi-gadi nak pakai sompik tu mengerengkang dalam tu. Bapak dan Ibu nak pergi ke masjid, nak semayang mengerengkang hidup di dunia Allah. Yang butuh itu siapa? Yang perlu ke Allah Ta'ala itu siapa? Allah perlu ke awak atau awak perlu ke Allah Ta'ala? Awak. Kalau perlu awak ke Allah Ta'ala, jangan mengerengkang juga. Allah tak perlu dengan wirid awak kalau. Allah tak butuh dengan salat awak. Allah tidak butuh dengan puasa, dengan haji, infak, sedekah, baca Quran. Kenapa kita beramal, Bapak dan Ibu? Amalan kau investasi akhirat untuk mendapatkan yang lebih besar, bahawa surga itu akan dijuluk di Rahman. Rahman itu dapat dari amal ibadah. Aku tak bisa nak beramal dah. Nak terbunuh nak masuk surga akhirat. Bapak Dewan. Itulah lunak dan paling lunak tu Pak Dewan. Kalau bangsa nak dia undang yang boleh. Boleh nak koi kau main kalau Bapak. Boleh koi undang koi lama kau main jadi. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, makanya dalam hidup kau jati diri awak tu kenali. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ciptakan jin dan manusia untuk ibadah. Yang tak beribadah ini di dunia lo berarti tak ngerti apa dari duit dah. Dan tak beramal di dunia pasti menyesal di akhirat. Kalau kan sekadar hidup uang pasar, keluar pasar boleh, apa beda awak dengan hidup binatang di hutan? Singa hidup di hutan, gajah hidup di hutan, harimau hidup di hutan, tapi mereka cuma hidup mereka tak berguna, hidup mereka hanya di dunia. Manusia hidup bukan sekadar hidup, kita hidup untuk dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Yang tidak berhati-hati dengan hidup, dah mau elok, dah mau beramal dah, dipastikan akan menyesal di akhirat. Bapak dan Ibu, tak bisa main-main di dunia kalau sana. Kalau pakai bencana aku di dunia kau macam penjauh. Kalau kan malam pehawa di dunia tak selesai di akhirat dah. Dunia harus menahan. Siapa yang tak menahan diri di dunia tak akan tahu subhanallah di akhirat dah. Bagi orang beriman dunia kau penjauh. Dunia sejinun lil mu'min, dunia dua so penjauh dia orang beriman. Wal jannatu lil kafir, aso sarugo dia orang tongkau. Mana lama hidup di dunia berarti tongkaunya dua Bapak dan Ibu. Iya, ampun dah kau masuk dunia berapa? Sumayang doa, subuh sumayang, zuhur sumayang lelya, asar sumayang lelya, maghrib solat lebalik, isya solat lebalik, witir kan dibuat le, solat sunat kan dibuat, solat tahajud kan dibuat, solat duha kan dibuat, semua wirid le. Betul lama tu. Tak lama tu. Tak bisa punya awak di dunia tu dah. Khamar minum
minum lama, tak bisa dia minum, tahan dulu. Zina lama, tahan dulu. Judi lama, tahan dulu. Kalau tak kalian menahan tu, azab sudah akhirat. Memang pengen menahan waktu main tu, tahanlah untuk mendoping dan kodang di akhirat bapak dan ibu. Itu dunia. Nak kau nak menahan, nak boleh di akhirat sudah. Dengar kiamat kesambonya. Aku juga pak. Lagi ya. Ada. Aku masuk kaji pertama. Surah Mi'raj. Awak hikmahnya awak ambil. Awak tak cerita-cerita panjang dah. Apa hikmah pertama? Tunduklah kepada kebesaran Allah. Kenali hamba bapak dan ibu. Kalau jangan kita kepada Allah, atasan ke bawahan tak bisa ngerengkang hidup. Jadi cuba lo ngerengkang pejabat le ke kepala dinas, staf ke kepala dinas, jangan ngerengkang lo ke bupati le, nak tercampak. Sampai atasannya tak bisa melawan dok. Tu kan melawan dok kata Ta'ala. Makanya pikir-pikir mana nan masih ikan, mana nan toko-toko, pikirlah apa sebab hidup ini hanya sesaat bapak dan ibu. Sekojok matu di dunia nya. Dan mudah-mudah cubalah kalian anuan. Potang awak kojok inilah bayu awak. Tak lama berbini banak awak le, tak lama anak godang gadi nikah le bercucu awak. Dulu waktu awak ada di kampung, ini datuk tu tak nampak le. Tak lama su awak ni baru datuk le. Berarti awak nak terbangkit sudah tu le. Ini datuk-datuk kini siap-siap je lah. Asli lah. Kisut kami tu ni baru datuk le. Aku buyung dulu baca ribau. Sudah tu di bawah anaknya awak nombor 2 mak. Sudah tu di bawah abang awak nombor bini. Kini di bawah dia ada anak. Tak lama sudah baru dia datuk dia cucu. Berarti kalau tak lama lagi sudah tu, giliran awak dan kanpai dia bapak tadi. Itu siklus hidup itu. Kalau tak kena percaya turun tengok kan tua-tua dulu tak ada leh. Kayak gini tinggian tua-tua leh. Ikutlah Facebook awak lo kau main duduk leh. Kau nak dan top-top ni nampak kerja. Lo memang kan bayi waktu ni saya kau dah. Baik bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, sebelum Nabi berangkat ada pembedahan dada Nabi di bola. Itu kisah awak pancang aja, pancung Nabi aja. Dalam hadis Sahih Bukhari, Fanazala Jibril alaihi salatu wassalam. Datang Jibril ke Dayan. Kemudian Jibril datang fafaraja sadri, diboda dulu dengan Nabi sebelum Nabi berangkat. Summa ghasalahu bima'i Zamzam. Sudah diboda dado, dicuci dengan air Zamzam. Apakah isi dado Nabi itu kotor? Tidak. Nabi suci, Nabi bersih. Kenapa dibersihkan? Bersih tambah berasiok, kilik jadi bapak dan ibu. Jadi Nabi tak ada kotor bercuci dado kono. Bersih tambah di berasiok, kilik jadi. Awak tak berasiok dah. Aku kalau ni berasiok jadi dah. Ayah kilik alun lagi. Pokok berasiok dulu. Kemudian setelah dicuci dado tadi, isi dado, apa nyanyi Nabi? Summa ja'a bitastin min sahabin mamlu'in hikmatan wa imana. Datang Jibril membawa 2 bejana, 2 boleh, yang mana gelas itu berisi iman dan hikmah. Hujan naik. Tak bisa pulang kalau ada makam boleh tengok lah. Aku nak balik balik pakai buat lewat. Ini mantap kok ini ya. Datang Jibril dan sajid boleh berisi iman dan sajid berisi hikmah. Lalu summa ajbaqahu, dimasukkan dari hikmah dan iman tadi ke dalam. Fa'afrawahuma, dimasukkan kedua ke dalam. Iman masuk, hikmah masuk.
jatuh summa araja biyadi dipegang tangan dendek malaikat Jibril pokodo dan bangkit Isra dan Mi'raj. Apa maknanya Ustaz Bobong? Kisah Isra Mi'raj wa ambil poin pontiok. Apa poin pontiok? Bersihkan hati, kerana hati yang tidak bersih amal ibadah tak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Kunci risiko yang bapak tadi bu, kok rajin nau salat, rajin puasa sunat, rajin mengaji, tapi iko bermasalah. Kalau ni Honda kuburator bapak, ambo cina Honda, tapi kuburator rusak. Biarlah pertama minyak akan merepet dia dari sebab nanusak siko nak kuno minyak ancak ni kalau kuburator roda bapak ketibu. Kalau bakal roda kuburator nak tolong yang pertama dong kan merepet dia kemudian kan merepet dia. Apa maknanya? Sentral dari manusia dan itu ditengokkan ketika pembedahan dado ke Nabi. Nabi menghadap Allah, rupanya hati menjadi sentral. Betul kata Allah dalam Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari itu tak lagi berguna harta dan anak kalian illa man atallaha biqalbin salim. Yang akan selamat di hadapan Allah orang yang datang dengan hati yang bersih, yang salim, dan akan selamat di akhirat yang hati-hatinya berosio bapak. Aku berosio nanti di dunia Allah, berosio nanti ibadah dan banyak kalau hati tak bersih, tak kau cerita kau buat ke mana beribadah tu. Betapa kau yang nak solat, pusat lambung nak puasa, latilu lidah nak mengaji, tak ada yang tidak bersilakan. Tapi hati bermasalah, amal ibadah tak jumpa nanti di hadapan Allah. Nah, jadi belakangnya yang sulit bukan beramal. Siapa yang beramal sulit? Tak masuk haji kau nak payah ke tak? Aku apa nak pergi masuk haji tu memang nak sokan dirinya tu. Tak ada payah kau masuk haji ke tak? Baca Quran tak payah, bersilakan tak payah. Nan sulit bukan beramal, nan sulit tu menjaga amal bapak tadi. Yang payah tu menjaga amal, tak tahu semua dari reda. Apa cara menjaga amal tu Ustaz? Jagalah amal dari penyakit musuh yang datang masuk komen. Yang bowek dak diludo, nan bowek dak datang dari dido, nan bowek musuh tu masuknya ke dalam hati, masuk ke relung hati, dikoyak-koyak mati awake. Setan bersarang di sanubari supaya manusia ko rugi, tekor, tande, bangkrut di akhirat bapak dan ibu. Makanya kalau istilah musuh dalam selimut, bowek tu musuh dalam selimut apa? Nak tidur selimut dan bagak atau nak dalam selimut dan bagak? Maka banyak orang tumpang dalam selimut itu. Kalau melawan dan tidur, kosan dan dalam, kosan dan kalah tak masuk. Oh, mohon maaf. Pasal buat sangkut tu angin dan koncang dan kamu ambil roboh ke pondok awak. Tak. Kadang pakunya dan buyah bapak dan ibu. Bukan angin dan koncang. Maka kini permasalahan kau puncaknya di mana? Umat Islam kalau kecek pak lurah tadi, banyak kita yang berseteru, banyak yang sikut menyikut. Sentralnya di mana? Kalaulah hati awak tidak bersih, apapun yang ibu bapak dan ibu tidak elok jadi. Makanya kunci hati, hati berhasil. Apa Ustaz yang paling bahaya apa? Ambo sawit komandan 3 buah. Ini banyak loh, dan kemoncun awak tu banyak masuknya ke dalam. Tapi setidaknya ada 3 komandannya, dan bintang 5 kalau sawit di Benaiga.
Nabi tak mampir 3, insyaAllah lawik dia. Bisa awak jinak dia. Tapi Nabi tak 5 pun apa weh? 1, la tasubbanna ahada. Jangan kalian merendahkan orang lain. Kau 5 bintang sifat Allah. Kalau kan mencemehin uang buat di dunia kau, baca minna ke pewu. Baca minna ke pewu. Kalau le nampak gambar berarti ajak kau. Kalau ke pewu baca min hitam sodo apa tadi. Berarti awak kau sama sodo. Jadi cuba lo nak tinggi lo bang hidung di dunia kau le. Lobio di awak, lobio di uang. Ado di awak, ado di uang. Taat awak di siko, takkan taat sodo je awak dah. Tak masuk serugo dek sesodo amal awak dah bapak dan ibu. Masuk serugo kau paling lecik 2 amal awaknya. Rajin ke masaji, mungkin lain rajinnya wasidoka. Rajin tahajud lain rajinnya baca Quran. Makanya hidup di dunia kuncinya ada cek amal selamat. La tasubbanna ahada. Nak tasolau makna kalian hidup di dunia, jangan pernah merendahkan orang lain. Siapa yang paling hina di dunia Allah? Amak contoh. Amak nak dapat jilbab, jangan amak cecemein wang nak berjilbab. Bahkan nak berjilbab, tak boleh cemein dah. Jangan nak dilakukan jilbab dalam, lep dengan jilbab pendek, yang tak berjilbab dia tak boleh cemein dah. Dia apa? Jangan sok pagi tu baca adar, amak buka tenda sok pagi. Alu tak tu lah. Alu tak tu sok pagi dah. Apa dicemein? Tapi hidayahnya malam tu. Apa nak dicemein dah dia aja, dinasihati. Tak ada kita cemein dalam hidup kau dah. Kalau kau mencemein awak, kono awak dek pasal iblis. Apa pasalnya? Adam dari tanah, khalaqatani min nar wa khalaqahu min tin. Dia dari api, itu dari tanah. Cemein Adam dari tanah di iblis. Disuruh sujud Allah Ta'ala ke Adam. Tak temu ada iblis dah apa tadi. Dia lah langsung cemein Adam. Pasal dari tanah, dia suruh sujud ke tanah tadi. Ado lobby awak, ado kuang awak. Uang lumpur, uang butuh, uang pokak, kau mohon maaf. Apa yang butuh dulu? Uang butuh untuk mobil rasul. Uang pokak untuk mobil lelo. Iya dah. Uang lumpur untuk nungguin padi, nungguin buat. Dan nampak kekurangan uang kau ada juga kelebihan. Maka berhati-hati dengan hati. Kenapa? Jangan pernah merasa awak lobio. Jangan pernah merendahkan orang lain. Sebab manusia tidak ada yang sempurna. Tak ada yang sempurna di dunia. Ustaz, Ustaz masa aku jago. Tak ada Ustaz yang jago saudara. Pandai Ustaz tu ceramah, imam tak lama main dulu. Biasa tak lama main dulu. Carilah dapat nak lama saudara nak kata sepuluh. Pandai imam tu agak sumbang ceramah gitu. Video je lah. Syekh Sudais ceramahnya dah sampai enggak, imam dah sampai. Tapi kalau Kiai Haji Najuddin MZ ceramah dah sampai, dah sampai imam dah jadi imam buya. Siapanya pernah lobby ustaz dia dah ada lobby saudara. Apa boleh ada ustaz dia? Senang ustaz dia tak lobby orang pak. Mana ada ustaz? Mana masuk lobby? Makanya jangan cemehin ini cemehin kata banyak kok. Jangan cemehin leh. Dia apa? Sebab mencemehin kau hilang jati dia awak Apa bodoh yang kita banggakan? Apa yang kita banggakan di dunia kok? Orang kaya, tu cemehin orang miskin. Kalau tak ada orang miskin tu tak guna apa jadi kaya dah. Siapa cek rumah apa? Siapa mendodo sabit awak? Dia tak? Macam cemehin di dunia ni. Topuk dah ada jenis seleo. Ada di awak, ada di awak. Dia ada mau kisah dia. Kamu buat kisah. Oh kisah tu nak ngawur dalam Quran hadis ke dong? Nombor dia lah.
Kambiu pak ia dicemengin sayu bayam dan di bawah. Kucito kambiu sepokok kambiu dengan bayam dan setabak. Apa ni nyo kambiu? Malang lah si buang ayam ni no. Apa? Wang pakai daun dan manutui wang kalau tak ditutui nak tumbuh ke sendiri ni no. Tak seketik congkak kambiu dah bapak tadi. Sombong kambiu ke bayam. Apa ni no kambiu? Tengok dak dia menculang dan kalangi. Bawa dan ngadu di dia sodong. Tak contoh di wang dah. Dia buahnya dipakai dia uang dan muda buat minum jadi ubek dan tua buat masak dan mata baru bisa mereka lopong ni no. Cita kambiu lagi bayam. Daun dia jadi di wang sapu jadi ya. Apa dia? Umbuik dia dimakan dia orang. Potong dia pepuno berdiri yang rumah dia orang. Pokok kambiu ko bacito pak inyo je sodok. Inyo sodok. Dicemengin bayam waang di bawah dia waang pendek lele. Nyinyo kambiu ke bayam. Apa nyinyo bayam sudah tu tuyo lalu yang nyinyo. Tak seketik sombong waang dia yang main biu ye nyinyo. Iyo tadi di bawah dia mak. Kono tidak-tidak dia ni yo jual malah di ayam kau gaya tu di manusia. Tapi mohon maaf, banyak lo bio waang ko banyak jual lo bio dia yang bio ni. Lah, hari cinta dia bayar sodole. Iyo tu waang tinggi ni ada nada. Tapi kalau manusia perlu ke waang dijual tuan nak pakai sadau sakit dia dah ni. Dah tolong dek sadau dia disuruh bobo kata dia dah. Dia kalau nak nyium manusia cabui yang seketik dia. Waang kalau sempat lah tangge dari tombol jatuh waang tiba waang dipagau di kayu pocah polong dia ni. Kalau kicap ambil ini bayam ke kambiu. Dia tak apa-apa dari kalau kicap tak ni. Alah, kalau Nabi penderitaan waang leyong ni no. Dia sudah dibacui dan mondin dan dia ajak lu ke dalam member ni. Mandi-mandi dia ni. Waang dah tu. Lah sudah disadau adik cai puluh candung untuk bodoh waang ni. Kan dipotong gen waang dari kulit waang. Nak tolong dek candung dek sulah. Nak pokok waang kan dipisah dari kulit waang. Sakit terumbiu ni. Abi penderitaan waang biu? Ndak. Lah kalau nak berpisah waang dari kulit waang, dia cicai dan pisau kader dia ajak tu. Kalau waang diodon dari punggung candung tu dia apa? Tadi motor ni no kini punggung le. Kan dilago waang tu punggung candung ni no. Nan pokok waang harus pocah dia ajak. Dan apa ni nak bayar? Demiu diale dah ajak tu potongan menile nang ni no. Legend dan menangi ko di kupan lelo pakai tongan diale. Kan cenot tua mak bi bayam. Balik dua tangan diancak putui. Sayang kacau tu kena nang ni no. Diale pakai tangan lepas pakai pisau kater le boleh ni no. Waang dah ambil penderitaan waang dah. Nak pocah waang kosan dia dan polong mesin ni. Kalau tak tahu dek panu tu mesin waang kan dia ni. Nan pokok kicap waang kan di baluna itu. Ambil penderitaan waang ndak. Lepas pisah waang dari Papua. Upo waang kan dipola sampai menangi ni. Dia ndak tu. Dia terus dia dalam member dia putui dia nak ni. Ambil penderitaan waang ndak. Lah kalau waang lepas pisah waang dari kambiu lah santan waang. Waang semua masuk dalam bukan kuali ambil. Tak ada yang dalam masuk tu.
Dia kau masuk ialah ngelogak buat apa baru masuk ni. Iya tak? Dan ngelogak buat am di masuk dia ajuk tu dari ke dalam dikacau buat berdua itu semua buat dalam tu masak ngelogak di dalam mangkuk dalam piok dimakan di apa balik tang diet apa ni apa tu iya jelo mak saya bayam kau ni. Dah oh am satu yang cakap mati kali ipe kami dulu. Cuba bayangkan bayam dan ada lobio di mata kami bisa tak bernilai pasal kami. Contoh tu tak buat ipe kau. Jangan sok-sok kono awak ni. Ada di awak, ada di awak. Aku mulai jangan itu merendahkan orang lain. Jangan merendahkan orang lain Bapak demi. Apa? Allah paling tidak suka dengan orang merendahkan orang lain sebab Allah perintahkan awak tawadu. Tawaduklah kalian di dunia tu. Masuk rendahlah kalian. Jangan awak lu merendahkan orang lain Bapak demi. Kenapa awak dah macam main orang lain? Walaupun codiok awak tu pura-pura tak codiok je. Lain-lain mak. Apa penyakit hati kau dan kamu meroti amal? Al-hasadu yakulul amal. Hasad itu memakan amal. Kama yakulun nar al-habab. Macam apa kayu masuk kering dimakan di api. Contoh tu dia hasad memakan amal. Apa makna hasad Ustaz? Hasad kalau hantu nikmat fi akhi. Kalau kalian tak senang menengok saudara kalian mendapat, kalian hasad. Wa hubbu sawaliha. Senang nanti kalian kalau nikmat yang dapat ini tadi rusak, hasad kalian sempurna. Orang hasad tidak senang menengok orang lain dapat dan ini senang kalau menengok orang lain susah. Bapak tadi tu hasad tu. Tak kalau bantuan tu hasad. Tak tapi dia tu hasad. Pak RT, PRW kadang adunan kalah. Kalau tak bisa menengok orang monang hasad. Ustaz Bopong kadang tak pakai bodong ceramah le. Laku ustaz lain le irinya hasad. Apa kali hasad di dunia kau? Apa dia tak boleh hasad? Nikmat yang Allah berikan ada di inyo, ada di awak. Cuman awak tak kodok meneropong nikmat uang Bapak tadi. Nak punya uang ni nampak dia awak, nak punya awak nak nampak dia awak. Okay, contoh dia. Lalu uang dalam bus tamasa di sebuah jalan yang penuh dengan sawah. Apa ni uang dalam bus mandang di kanan sawah, uang berkojo di sawah, mandang uang dalam bus. Ayat jolo mak ibu uang koye ni kolu ni Jadi uang kojo di sawah. Ni uang dalam bus. Pada bus kau pandang apa? Bosan bus lalu mandang lewat kojo sawah. Apa ni uang kojo sawah? Loh mak lagi beli uang koye ni motor-motor ni kojonya bahasa asing ni Nyenyo uang dalam bus ibu uang kojo sawah dan lomak ni. Nyenyo uang di sawah ibu uang dalam bus dan lomak. Ibu siapa tu dan lomak ni bodoh. Ibu awak dan lomak dari uang Bapak tadi. Itu hasad tu kalau ada yang dah hobi di awak lomak ni. Dia pun naik ke uang ada ke awaknya. Kau ajak no bini uang ada bini awak ni Pak. Dia perlu asal-asalnya dengan itu. Banyak bini wang sakit bini wang ajak di lobi wang. Aduh ya awaknya. Ajak bini wang go, ajaklah bini awak le halal. Bini wang ajak dah halal dah. Kalau nak ajak bini ayah ni, buat ni bodak kalah. Bini nak ajak tapi dah boleh bodak. Itu nak dapir malah ya. Boleh bodak. Amak-amak menggaya sunnah tu ya. Yang sunnah tu tak menggaya kalau di rumah tu. Buat lah yang semua di Nabi. Menggaya tu lagi. Tapi tak nampak dia lagi awak tu bini orang tu. Open boleh menggaya sambil bergaya. Ibu di rumah pakai baju partai kuliah. Baju partai kuliah.
suami bergaya di rumah. Itu selalu aku sampaikan. Makanya insyaAllah fitnah itu jarang. Apa-apa pun tak akan melek-meleknya kena lain dah. Tak akan lirik-lirik dia apa. Itu di rumah menggaya bini. Menggaya lagi di rumah. Beko baju di siku pakai minyak obondo. Yang terasunnya nanti ambil beko. Mama ko boleh mati bawa bawa nak ambil adam ilo sosok nak ambil dia kena terasa nak mengerti nombor tu dah dengannya hasad itu penyebabnya. Jangan hasad ada di mati awak, ada di orang nanti ni Allah bagi awak tengok je nanti awak, insyaAllah hasad itu kan larinya bapak dan ibu. Dan yang paling berbahaya penyakit hati itu dan bintang 5 tu takabur. Itulah memang inyo merendahkan, merasa lebih daripada orang, dan inyolah mulai merendahkan orang lain. Berhati-hatilah dengan sombong, berhati-hatilah dengan angkuh, karena sifat yang mengeluarkan iblis dari surga adalah sombong dan angkuh. Angkuh, sombong, kemaksiatan pertama yang terjadi kepada Allah yang dilakukan iblis itu telah diwariskan ke awak dimasukkan kau main supaya awak jangan masuk ke surga. Inyo dan dalam kalau nak sombong awak dan dilu tak akan masuk ke dalam bapak tadi. Dan dalam ni kalau tu dan dilu dah masuk ke dalam. Macam bila tak kena masuk dah. Kena rokok dah lu. Nabi sini dah sombong baru dah surga. Aku jadi sombong-sombong ini kau. Sombong kekuasaan, Firaun kawan. Sombong di harta banyak, Qarun kawan. Sombong di cardia, Haman kawan tu. Sombong di amal ibadah di zaman Nabi Musa. Ada orang sombong, orang nak bertaubat, apa ni no? Tak masuk orang dah. Nak bertaubat dah, amal orang tak tahu dah. Amal 40 tahun hilang gara-gara sombong tadi bapak tadi. Nanti amal nak curu gara-gara sombong ke mana bertaubat tadi. Dah rajin ke masjid dan sombong-sombong. Dah rajin mengaji dan sombong-sombong. Dia apa? Tak sukses pada bapak dan ibu. Semakin taat buat semakin kodam cobaan awak. Nanti akan dikiring wak kepada ijabul mar'i, dikiring wak bakal surah amal, masuk di hebat, masuk amal banyak, wa nasihat sunubah, dan melupakan dosa. Itu perangkap iblis untuk membuat awak terjerat dan masuk bersamanya ke dalam neraka. Berhati-hatilah, sifat sombong adalah sifat yang akan menghabiskan amal ibadah. Bahkan neraka spesial, dalam neraka kamar khusus untuk orang sombong namanya bulas. Kamar khusus untuk orang sombong dan disajikan dengan Ta'ala dalam neraka namanya bulas, khusus untuk orang sombong bapak tadi. Dah mau dah kaliannya boleh kita mau sombong malam. Mentang-mentang kalian pandai mencegah kamera ke terakhir bapak dan ibu, awak ambil petik lo kata surah merah ikut dari hadis-hadis dia awak ambil. Sebelum Nabi naik ke langit, cakap sebelum Nabi bangkit Isra, ikut sebelum naik ke langit. Yang pertama tadi tunduk kepada kekuasaan Allah. Itu hikmahnya Allah awali Isra Mi'raj dengan bahasa tasbih, kalimat agung. Dan kedua sebelum Nabi Isra, Nabi dikerasiakan hati, bersihkan hati kalau nak selamat. Dan ketiga sebelum Nabi naik ke langit, dalam hadis Bukhari, apa nyinya Nabi ya Rasulullah, datang malaikat Jibril pada bi'ina aini, menodorkan 2 gelas kepada. Tadi dipotong oleh isi iman dan hikmah, tapi masuk ke dalam sodo. Dan sekali ko apunnya Jibril ke ado 2 boleh ke Muhammad yang socie fi
sojid baisi ayu susu putih. Wa fil akhar kalau yang sojid baisi al-khamru, khamar, apanya Jibril, fasrab, ambillah, minumlah, manonan kan engkau minum, ayyahuma sita, manonan engkau nak minum, pilihlah, ambillah, apanya kanjeng Nabi, fa'akhastul laban, dan ambil nan baisi ayu susu putih, wasrab, dan minum, apanya Jibril sudah tu, pilihan wa engkau, wahai Muhammad, untuk yang pilih susu putihnya, wang pilih fitrah. Kalau sempat wang pilih khamar, umat wang sose Muhammad ini. Apa maknanya Bapak dan Ibu? Yang kan mampu umat lo hancur porak-poranda. Masuk depan anak-anak muda ke surah. Habis, tak mulai ini kalau seperti naik kelani takkan bisa dah. Takkan logak ini kalian. Kalau kalian dah berurusan dengan khamar. Khamar yang kerok kejahatan, khamar menghancurkan masa depan, khamar kosan yang mengundang dosa-dosa yang lain. Bapak Isra Mi'raj memberitakan jangan berinteraksi dengan khamar. La yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga. Mudminu khamrin, peminum khamar tidak akan masuk surga. Bapak tadi khamar robe apa? Minuman tu minum setan, pijak, whisky, kampul, asoka, itu minum khamar nomor tua, tu khamar tu itu apa banyak tentu anggur merah, khamar itu aku jauh Ustaz. Khamar dia kan dijago, adun sunnah khamar, innamal khamru khamar, wal maisir judi, wal ansab, sesembahan berhala, wal aslam kundi nasib, rijsun, hijab kotor, min amali setan, foto setan, bajitan ibu, tinggalkan, la'allakum tuflihun. Kalau nak selamat kalian jangan kalian doke. Khamar dan dun sana khamar jangan kalian doke. Khamar, judi, sesembahan, undi nasib, tak masuk main-main super win itu. Dun sana khamar tu. Kaki merah tu kawan khamar tu Bapak. Bisa kalau kan main-main judinya, cubalah kalau tak percaya. Kalau naik ini kalian suruh saya bukan di tanah. Tak kena dulu. Logika Ustaz Bombong mengatakan, mau sampaikan di sini tadi bertanya orang di Marasuya di Sujunjung Pak Dewan. Ada pemuda tadi bertanya, apa ni haram main kaki merah Ustaz Tino? Apa ni haram judi tu? Di mana lo tak ikut bawa-bawa nak punya buat bela. Ambo belon-belon, ambo belon-belon, tanda nak eloknya main judi online. Banyak tak kalian nak dapat jackpot di kampung kau? Takkan banyak ke Bapak tadi. Kalau kan dapat jackpot lah kayu di data toluk wan singwak wan sensengi ira ndak kena do ndak pobuan dapat itu. Apa maknanya? Judi akan menggiring awak kepada penasaran, ketagihan, dan ujung-ujungnya awak jatuh tapai Bapak. Itu kau setan antu. Tak kena buat nikmat kelapit itu. Percayalah, jauh setan membuat awak candu. Kalau dah candu, lah dun sana, lah sakaka tu setan itu Bapak. Itu pun dalam candu, itu setan itu mana? Setan tu dalam candunya. Sudah tu nak kau ni elok. Kalau dah dapat candunya, kau perlu pergi lah kelihnya ke anak buah. Kau dah sakaka bawa. Macam dalam candu ni teori. Takkan dah mau kau tu setan tu dah begitu. Banyak proyek awak leh. Makanya mulailah berpikir jernih. Berpikir jernih. Apa yang ingin Ustaz Bombong sampaikan? Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, khamar itu ibu ongkang kejahatan. Suatu kisah yang disampaikan dari sahabat Nabi yang mulia Utsman radhiyallahu anhu, Khalifah Utsman. Dulu ada laki-laki yang ahli ibadah, yang taat.
Kemudian di kampung tu ada perempuan durjana, pambil dosa. Apa yang perempuan tadi di bawah anak buah itu ada laki-laki taat di kampung tu. Ikut cerita Khomar berbahaya. Apa yang perempuan dan cilaka tadi, baik kau mai anak buahnya tu, wa sabui ke laki-laki nan taatkan, sabui tinyo dia mau undangnya ke rumah. Datanglah anak buah tadi ke laki-laki taat tadi, Pak, Bang, nyonya Delen mau undang abangnya ke rumah malam suuk. Ninyo pembantu tadi ke pemuda. Iyo dah. Sikit cito, baik laki-laki tadi ke rumah perempuan dan elok tadi, tiba di rumah perempuan ditutup pintu tutup pintu kita kawin laki-laki tadi, apa dia tutup pintu bo? Apa tutup pintu kak? Delen tak mengundang orang tu makan doh. Tu, Delen nak majak orang berzina malam putih. Betulah kan celok wajib Allah. Tak pernah terjadi. Lagi dia, jangan lagi. Kalau lagi orang memerkit dia mereka. Mama kira ko sa wala ba ba ibu. Menjerit dia, teriak dia, dan sawit wa ang maliyong masuk rumah dia tanpa izin. Wajib kok dikeroyok Allah. Takwid laki-laki tadi. Ada nak pilihan. Kalau tak ada nombor ada. Kalau nak mampu berzina tu dia endo, dia ada anak ketek, ada podang bunuhnya. Kalau tak ada nombor, ada khamar tiasa botol, minum dari wang. Pilih dari wang, minum khamar tu, membunuh anak tu, atau berzina tu dia. Apanya laki-laki tadi, pikir, ujung-ujungnya jatuh pilihan. Kalau zina dan podang tu suruh bodoh kami. Kalau membunuh podang tu suruh nyamuk baik. Biarlah minum khamar dia lah, biar dia tombong sawang sebotol gomanyo ninyo sebotolnya sikit cito diminum dia laki-laki tadi minum khamar minum seketik segolek kecil oluju mabuk leh minum segolek ketik oluju mabuk leh habis sebotol langsung hilang akal dan mulai bawa akal berkecamuk. Nampak anak ketik podang tatoga dipancung anak kecil. Perempuan tadi pun langsung disinahi bapak dan ibu. Betul kata Nabi, dek gara-gara khamar takwid dosa yang lain saudara. Topik kosan khamar mengundang dosa bapak dan ibu. Kalau nak terasium pemuda benai, nak selamat kecamatan kelurahan, jangan muluk-muluk. Diambil dengan lain, ambil ko, sojik dan harus ditahan dulu. Bersihkan kecamatan benai. Jangan sampai pemuda benai kono dek yang namanya khamar. Kalau lah kono abi subenai lo apa tadi. Khamar itu biar kirul. Makanya toko-toko Pak Dewan, Pak Camat, kelurahan itu razia. Apa nanti razia? Jangan sampai ada kodai di kecamatan Kobongon Cui khamar. Kalau ada saudara-saudara lala kono nyulik barang-barang mabuk tu, copek di reha, copek, tak ada cito yang tak ada. Kalau lah kono, ada kesempatan untuk sehat leh, pijat balik liok, jangan ulang dia leh. Nan kono diubek, nan alun kono dijago, ancu nak koi dek khamar du bapak dan ibu. Khamar duit, sekalo nan mabuk, sekalo nan mentelerkan akal, khamar. Kalau masuk keren kini narkoba, sabu, itu khamar du bapak dan ibu. Ancu lu ni orang itu. Jangan kena awak artis ni dia tu tak apa dia ekstasi. Artis bisa dia tu tak apa dia ekstasi. Dia punya piti 5 miliar bisa miskin dodak kali. Tu awak nak berpiti, lu kan main-main dengan barang tu. Mojelan soko lagi su ande lagi suram masoropan usah pola pikir awak nak kini patahkan semangat dek hilang salah dak tol dulu dah pergaulan kono rehab ada jalan kono minum kami mudo tawiti air banyak-banyak kami mudo luar biasa racun bisa mati dalam badan ajuk minum kami mudo kalau dalam kono-kono itu balik mudo-mudo nak isok dem kami mudo minum dan yang pertama okok pak angkat golem ketiga bodoh dan tinggi-tinggi nah kalau langsung tinggi je dong cuba-cuba dulu okok pertama cuba-cuba lebih itu cuba itu cuma apa itu pertama
Lepas tu mulai isok hidungnya kawan. Isok hidung. Ponyong dia tak nak ponyong dia. Ponyong kawan dia cilakor biasa je. Tu kawan cilakor je ni. Isok je tahu boleh kalau lah pandai duit tu je lah. Apa kamu aku lah hai. Ini sudah turun lah. Aku sampai jam 2 subuh. Keserokan cara ini. Tu nak sukses ni nak kena kau. Tu kan kayu lah nak kena kau. Semua yang subuh dah. Kojo dah mau. Ibu nak sonang. Kowi nak konyang. Masuk serugo je nak kena kau. Kalau masuk orang nak semayang dan main-main tu masuk serugo je. Aduh dia ingatnya dia kita. Kan orang dalamnya tu. Tak sapu-sapu dalam tak jeli tu. Tak kena dong. Anu lah kena dong dalam. Nah berhentilah. Dah bapak dan ibu. Kita kamu sampaikan kabar penakut seketik. Memang harus sebut takbir. Kalau ada yang minum khamar atau ada yang membawa barang-barang Arab, narkoba, tobat awak temo dah tak tobat. Temo dah tak tobat. Tapi baubah buat gue balik tak temo sembahyang awak dapat. Tak temo ibadah awak lebih pulai. Tobat buat balik temo lelek. Sampai 3 kali tobat temo dah tak ada. Kali kompik tobat berminum khamar tak temo dah tak ada. Hati-hati hadisnya jolih. Hati-hati lah. Tutrik banyak nak mencuba dah orang berubah dah bapak ni. Tak mencuba nak orang berubah memang tak akan berubah. Memang tak akan berubah. Maka hati-hati dan sampai kesalahan sekali 2 kali biasa. Mungkin itu hilang awak. Tapi ada. Sebab masa depan awak panjang bapak. Kalau nak ustaz, jangan kau marle okok ni dia kalau cuba. Okok dapat. Ayah awak dah mau bonti, dia terlangsung tu. Tak dapat bonti ni. Aku lena nak mencuba ke dia cuba. Bayar duk. Kalau lah kono dia culuk mana ya. Tak dapat meninggal dulu. Kalau nak sampai ke kau bundai terlaya tinggi dominasi nak kembali apa nak kau kalau dia mati tinggi dominasi tak putar rendah tapi kalau rokok tinggi lah nak sampai ke topik kau jual balik itulah kan gawat apun langsung logika bako nikotin rokok yang paling tinggi nikotinnya surya. Ambo baca tu pak, nak mau cuba orang mau baca tu, nak mau cuba orang mau baca. Dan paling tinggi ni kontennya untuk surya. Niko surya tu tinggi. Apa maknanya? San Luqman sempurna surya yang nikotinnya 0,1, tak bisa meninggal dok. Di apalah memang apa? Kunungan narkoba, ibu ongkang nikotin tu. San Ocu Luqman dia tak bisa meninggal dok. Maka jangan kalian cuba-cuba. Nanonda dia tak bisa tinggal kalau lakono apa boleh nak tinggi dosis. Itu tidak bahaya bapak tadi. Kita jago remaja. Wasit saudara, ambo terharu dan tersandung. Lelah letih ambo komai bapak tadi. Tapi dia ikut pemuda di WA, pusat semangat kami. Tidak aku sanggup kan sebanyak aku juga berubah. Dan banyak dalam pokok tak orang tua orang pemuda. Ikut luar biasa. Kau harus disopin ke kecamatan lain. Tengok ada kalian Benai. Luar biasa. Pemuda di Benai kau luar biasa. Mungkin tahun 50 tahun akan datang pemimpin yang kau ingat di Sungai Benai kau apa? Amin. Kita pun tangan video sudah tadi. Nabi Amin dia nak video cuma aja ni bapak. Dia tak nak Nabi Amin film video.
Cina, tu je. Kalau yang luar biasa, si koro Allah akan kasih yang luar biasa. Iko pun tak biasa lah bang. Tengok negara ini bisa mengumpul pemuda sebanyak koro. Iko luar biasa. Kalau perkara yang luar biasa, tak mungkin balasannya biasa bapak. Duit yang luar biasa, podok-podok akan datang yang luar biasa akan kau itu. Kau kalau nak dapat yang luar biasa, cari yang luar, duit yang luar biasa. Jangan kaki merah aja kalian cari. Kaki merah tu, hantu tu nak beli kalian. Hantu internet tu. Internet hantu. Kalian makan pitinya, jadi hantu kalian. Kalian benti anak kalian, contoh hantu juga yang anak kalian. Bapak dan Ibu, mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ambo diundang komai nak tentu dia apa singgo dan tercuna apa singgo nak jadi. Tak ngerti masa apa tidak, tak bohong tidak. Ambo hanya menyampaikan dan jole-jole dan tak jole. Dan halal-halal dan haram-haram. Ambo mohon maaf ayah, ama, abang, adio, akak, uni, aja, ama ambo. Wah bongi amat tadi apa soga-soga dia bongi leleh. Jemba bongi leleh. Ya. Mohon maaf kalau tak perhati bahasa Ambo, mohon maaf. Ambo bahasa Indonesia tadi mengango amat aku dah bahasa kapan. Tadi dia awalnya bahasa Indonesia pada awal. Dan bahasa Indonesia baik tu nyamak dulu kamu. Nanti kau dah temu itu. Alah cuma buat dia ke bahasa Ocu kali. Seketik bedonya. Ditolok tu kan bahasanya bedo dengan kampar seketik. Kalau di kampar tak bertanya, kalau tolok bertanya apa? Iya dah ini, itu ditolok atau bukan? Iya dah, kalau di kami kaniyo, itu kaniyo. Itu di kampar kaniyo. Kalau tolok banyak bertanya, iya dah ini. Mata pun tolok pada bertanya ni dulu. Kalau tiba di kampar langsung iya kaniyo. Itu je bedo, selain itu sama bapak dan ibu. Sama ya wak, ya dokek. Makanya ngeroti wong sikut insyaAllah. Sekali lain, intisari pengajian awak banyak untuk anak muda. Solat, hati-hati kalian. Solat pertama ditengok sudah akhirat. Kalau remaja masjid pemuda benai, lay solat. Yakin nampak benai menuju kemajuan yang hebat. Solat jangan tinggal. Berjudi kalian kau nyapa berdiri, tetap solat. Berzina, tetap solat. Minum khamar dan zat, tetap solat. Solat itulah yang akan membuat kalian lebih baik. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ada cerita tak solat? Nan dak solat anak-anak. Nan bulion dak berdosa dak solat uang lolo. Dak berdosa nyolo dak solat do uang gilo. Bilio lah dan 3. Kalau ada kawan kalian dak solat do, lu nang sunat lagi dia. Malam ni nya, lu nang jago lagi. Alah, berarti nak ponmo. Tak ponmo kalau kesabaran. Orang nak ponmo lu boleh nak solat bapak. Tapi kalau ponmo dia cuba tak solat. Al-ahdul ladzi bainana wa bainahum salah. Salat perbedaan kita dengan non-muslim. Nendak si akidah seagama dakwah. Perbedaan signifikan, kita salat mereka tidak. Tidak ada perbedaan yang lain. Kalau kalian berzina, kalian tetap muslim juga. Kalau kalian minum khamar, status muslim tak hilang. Kalau kalian membunuh, status muslim tak hilang. Tapi kalau kalian tak salat, melayang Islam do. Ndak Islam buat lewat bapak tadi. Tande tangge Islam tu dia tak solat betul. Abi Islam tu dia tak solat. Betulakan perlu yang solat. Pokok solat dia tinggi. Solat dia tinggi. Tak ambil dia ustaz. Dia mencik kaki merah dah ambil dia dulu. Jam berapa dulu? Jam 4 lah sanggup adun. Dah sintak dia jam 8. Mula nak solat wajib. Dia tak solat subuh jam 8 tu. Tetap solat subuh jam 8. Zalika waqtuha kata Nabi. Itu waktunya. Tetap niatnya tunai.
Siang hari Ustaz, tutup pintu kamar mati lampu dia. Tak ada kaya cik ni dulu. Kau solat. Itu kunci pintu dia nampak berdua. Sekali itu dia hilap rumah. Dia nyeleu je macam itu. Kalau dah mau azan tu loloknya tu nak lalai dulu lah. So jatuhnya tak takut kan dulu azan dia lolok ni. Aku tetap solat dia. Tapi kalau sengaja lolok orang tu dah masuk, itu meninggalkan solat. Tolok-tolok dia solat dia ni. Bodoh so. Oleh iblis buat apa yang kau meninggal sebaginya kan? Aku nak mula-mula solat kunci. Ambo nak buat tambah gitu leh. Dek hari dah tolok, ambo pun nak balik tadi makan. Oh, dah lama nak balik pada dewan. Kalau kenal bini dah tidak. Ambo mohon maaf. Mudah-mudahan pertemuan awak tu bukan yang terakhir. Amin. Kalau ada nak buang sonang menuak minum nak makan nasi goreng mula. Ada baca dia tanya apa kayak kan? Tak masalah. Ada nomor aku bisa minta ke Bang Jaka bisa, ya? Bisa kau ada nak curhat, mana nak muda-muda nak berbini, ini silakan curhat. Jangan berzina-zina, berbini je lah. Jangan banyak, jangan berfikir lah berbini lah. Kalau berfikir berbini, tak kena berbini, mampu dia berfikir je kena. Berbini tak boleh berfikir dah. Kan dibayar apa nak orang makan, tak urusan kalian tu. Cacung dalam tanah dia ada zoki. Masa awak nak tangan berkaki tak ada zoki? Dia berfikir lah dia gaspol dia. Cici cewek ni kahwin. Undangnya nak ganti uang. Apa nak kena kahwin berbini? Profesor menyampaikan ke Ustaz Babam, jangan takut bom. Jangan takut ujian skripsi. Sesuatu nak uang pona, nakkan tapi uang dah. Amak melahirkan pertama jadi saw. Melahirkan pertama nakkan pona-pon yang malu. Melahirkan dua kado apa yang nanti saw dan kadonya lah nampak cocan dan pertama. Dia tak. Kuliah cuma 7 S2 dan payah. Dah S1 loh. Bini kado je nak payah. Bini pertama dia berfikir dah lah. Bini kado berfikir dah. S1 berfikir. Mana dah jadi loh macam tu. Apa kalau nak muda-muda? Berbini. Muda macam cewek berbini. Dia macam cewek lah. Oh, dang tu barokah berbini lu muazaki Jadi saudara kalian lah. Sayang lah tak ada ke orang berbini tu, menikah tu. Daripada berzina-zina je tau. Undangnya nak ganti uang tau. Masuk angin masuk agung dah kalian. Balik dondam masuk ke kalian. Lah mudah-mudahan bermanfaat. Aku nak tambah tapi tak bisa soal. Terima kasih Bapak dan Ibu, segala kekurangan kesilapan kami dilupakan tidak beli dalam, mohon maaf dan sedalam-dalamnya. Yang benar datang dari Allah dan salah datang dari kami. Mudah-mudahan bermanfaat. Ambil yang eloknya, nada elok balikkan kami, jadikan pelajaran, bawa amalkan. Sederhana sekali, tunduklah kepada kebesaran Allah, agungkan Allah dalam hidup, bersihkan hati supaya selamat sampai di hadapan Allah. Kemudian jaga hati-hati. Induk kejahatan itu adalah khamar. Kita bentengi anak-anak muda kita supaya generasi benaika menjadi generasi yang jaya, berhasil. Jaga mereka dari khamar, judi, segala yang membuat mereka rusak, masa depan hancur. Mesti kita sama-sama menjaga. Pemerintah, dini mamat, orang kaya, tokoh-tokoh, ustaz akan selalu berdakwah. Pemerintah selalu mencari kebijakan. Mampu dini mamat menasihati. Mau kita rangkul mereka. Mudah-mudahan mereka akan menjadi orang-orang hebat. Nanti setelah kita meninggal dunia. Amin ya rabbal. Terima kasih. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.